أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Welcome to New Education The 8% की यूनिट नंबर 12 और यूनिवर्स पागे के लास्ट पार्ट टे पागे के ज़रूर सरा द लाइफ ऑफ सन टॉपिक दे पागे के MCQs दी ज़रूर सरा 78 नंबर दे like other stars the nuru suru pashante our sun is a star چې زمونږ د sun چې د نور دام یو star دی یو ستوری دی which of the following reactions energized it at core چې د دې کور چې کوم دی د دې مرکز هغې ته انرژي چې دی کم ریاکشن ورکوي نمبر A کیمیکل B فزیکل C بایولوژیکل D نیوکلیر نو D نمبر کریکټ دی چې دې کې نیوکلیر ریاکشن کیږي او د هغې د وجې نه انرژي پکې پیدا کیږي 79 number about 4.6 billion years ago large cloud of gas mostly dash and dust in our galaxy formed our sun چې 4.6 بلین ایر چې دی مخکې ډېر شي کلاوډز چې کوم دي د ګیسونو زیاتتر چې په ډیش باندې مشتمل او ډسټو زمونږ په دې ګلیکسیز کې چې هغه راغونډ شو د هغې نه نور چې دی هغه جوړ شو نمبر اکسیجن بي هیلیم سی هایډروجن ډي نایټروجن نو سی نمبر کریکټ دی چې دا ګیسز چې کوم دي موسټلی په دې کې هایډروجن 74% په هایډروجن دی او بیا پکې هیلیم دی بیا نور ګیسز دي 80 نمبر دی چې in how much time the formation of our sun completed چې زمونږ دا نور چې کوم دی د څومره وخت واغسته چې په هغې کې دی complete شو نمبر 18,000 year B 10 years or C 100 million year D 10 billion year نو C نمبر کریکټ دی چې 100 billion years 81 نمبر دی چې when we look at the closest star outside our solar system چې کله موږ خپل سولر سیسټم نه بهر یو نږدې سټار چې دی هغه ګورو الفا سینچوري نو هغه الفا سینچوري ستوری دی we are really looking into the dash نو دا موږ ډیش طرف ته چې دی هغه بوځي نمبر A future B present C past او D all of these نو C نمبر کریکټ دی چې دا موږ د هغې پاست ته چې دی هغه بوځي 82 number day when we are looking at alpha centauri کله چې موږ alpha centauri ته ګورو it mean that the light emitted by this star was چې دا star چې کوم دی د light خارجي dash year د څو کالونه ago that reached the suns کوم چې نور ته په څو وخت کې رارسي نمبر A 4.3 B 6.5 C 8.61.5 A نمبر کریکټ دی چې دا ځمکې ته 4.3 ایئرز کې چې دی دا ځمکې ته رارسي د دې لایټ الفا سینچوري 83 number of the following is our neighbor galaxy چې زمونږ ګاونډي ګلیکسي چې دا کم ده نمبر A سیریز B انټرومیډیا C NCG 1569 D ESO 305 G 004 نو B نمبر کریکټ دی چې انټرومیډیا ګلیکسي چې کوم ده دا زمونږ نایبرنګ ګلیکسي ده 84 نمبر دی when we are looking at Andromeda کله چې موږ انټرومیډیا ته ګورو it mean that the light emitted by this galaxy چې دا ګلیکسي چې کوم لایټ خارجي was dash million year ago چې د هغې dash million year وشو that reaches the earth کوم چې ځمکې ته رارسي نمبر A 2.4 B 6.5 C 8.6 D 1.5 نو A نمبر کریکټ دی 2.4 million years دی د دې وشو 85 نمبر دی د نیوکلیر ریاکشن at the core of the sun چې د نور په کور په مرکز کې چې کوم نیوکلیر ریاکشن کیږي will continue for another dash billion year دا به روان dash billion year پورې کنټینیو وي نمبر A 4 B 5 C 1.6 D 1.5 نو B نمبر کریکټ دی چې 5 billion year چې دی نو دی ته پاتې دی 10 billion year د دې ټوټل ټایم دی 4.5 billion year شو او 5.5 billion year پاتې دي خو دلته دو 5 ورکړی دی 86 نمبر دی چې what will happen چې څه به کېږي when the sun run out of nuclear fuel چې کله په نور کې nuclear fuel ختم شي نمبر A the sun will disappear B the sun will grow into the red giant C the sun will become black hole at once D none of these نو B نمبر کریکټ دی چې the sun will grow into red giant نور چې دا به red giant چې دی هغه لاړ شي ځکه چې
د نور مقداري سایز یا د نور نه کمی نو هغه به وایټ ډوارف ته چې دی هغه بدلیږي، نو د هغې نه مخکې ریډ جاینټ ته ځي. 87 نمبر دی چې how many times the size of the sun will increases، چې د نور سایز به څومره زیاتیږي when it will run out of fuel، چې کله دی کې فیول ختم شي and become red giant، او دین red giant چې جوړ شي. نمبر 18 B 20 C 30 D 100، نو سی نمبر کریکټ دی چې 30 ټایم به دا نور چې دی به غټ شي. 88 نمبر دی the red giant phase of the sun will last for about dash billion year، red giant phase چې کوم دی د نور دا به څو وخته پورې. نمبر 4 B 2 C 1.60 1.5، نو بی نمبر کریکټ دا به 2 billion year پورې. 89 دی when sun becomes red giant، چې کله نور red giant جوړ شي it will dash earth. نمبر A go away from B close to C remain the same place D none of these، نو بی نمبر کریکټ دی چې کوم close to the earth، نو دا نور چې دا به نور ځمکې ته چې نږدې شي. 90 نمبر دی چې at the end of the red giant phase، چې کله red giant phase ختم شي the sun will turn into dash، نو نور به dash ته بدل شي. نمبر A neutron star B black hole C white dwarf D none of these، نو C نمبر کریکټ دی چې دا به white dwarf ته بدل شي. 91 نمبر دی چې which of the following instrument is used، چې په لاندې کومه اله استعمالیږي by the astronomer to observe the distinct object، چې astronomer چې کوم دی هغه لرې څیزونه پې ګوري، اسماني object پې ګوري. نمبر A microscope B telescope C ophthalmoscope D periscope، نو B نمبر کریکټ دی چې دپاره ټیلیسکوپ چې دی استعمالیږي. 92 نمبر which of the following is are used in telescope، ټیلیسکوپ کې څه استعمالیږي. نمبر A curve mirror B glasses C plane mirror D both and B، نو D نمبر کریکټ دی چې curve mirror پکې هم استعمالیږي او glass پکې هم استعمالیږي. 93 چې the bigger the mirror، چې mirror څومره غټي and lenses او lenses هم غټي the dash light telescope can gather. نمبر A less B same C more D independent، نو C نمبر کریکټ دی چې څومره mirror غټیږي نو عمره زیات لایټ چې دی ټیلیسکوپ هغه به راغونډي. 94 نمبر دی چې which of the following is called optical telescope، optical telescope چاته ویل کېږي. نمبر A visible light telescope B ultraviolet light telescope C reflective telescope D none of these، نو A نمبر کریکټ دی چې visible light telescope چې دی د optical telescope دی ته ویل کېږي. 95 نمبر دی چې which of the following is are used in modern broad spectrum telescope، چې په دې لاندې کې کوم استعمالیږي په spectrum telescope کې. نمبر A radio waves B ultraviolet rays and x-rays C gamma rays D all of this، نو D نمبر کریکټ دی چې په دې کې دا ټول rays چې دی دا استعمالیږي. 96 نمبر دی چې where the space telescope located، چې سپیس ټیلیسکوپ چې دا په کوم ځای کې to observe distinct planets، کوم چې لرې planets چې دی هغه معلوموي galaxies او galaxies and other astronomical objects او نور astronomical objects چې دی هغه معلوموي. نمبر A on earth B on moon C in Spain D all of these، نو C نمبر کریکټ دی چې دا په سپیس کې موجود دي. 97 نمبر دی چې which of the following is an example of a space telescope، چې ویلانی کوم مثال د space telescope ته. نمبر A optical telescope B visible light telescope C Hubble space telescope D all of these، نو C نمبر کریکټ دی چې دا Hubble space telescope دی. 98 نمبر دی چې Hubble space telescope was discovered by scientist dash، چې Hubble space telescope چې دی دا کم ساینسدان ډسکور کړی. نمبر A جیمز ویب C ایډوین هبل C اینسټین D سټیفن هاکن، نو B نمبر کریکټ دی چې دا ایډوین هبل چې دی ډسکور کړی. 99 نمبر دی چې when was the Hubble space telescope launched in its orbit، چې کله چې دی Hubble space telescope چې دی خپل اوربیټ کې پرېښودلی شوی. نمبر A 1970 B 1980 C 1990 D 2000، نو C نمبر کریکټ دی چې 1990. 100 نمبر دی چې which of the following is the largest space telescope flown in space، چې largest space telescope چې دی هغه کوم یو دی. نمبر A جیمز ویب space telescope B visible light telescope C Hubble telescope D all of these، نو A نمبر کریکټ دی چې جیمز ویب space telescope چې د ټولو نه غټ دی.
101 number day which of the following telescope is are used to observe more distinct objects in even in the university بلاندې کوم ټلسکوپ داسې دی چې هغه لري شیزونه چې دی هغه ګوري په سپیس کې او یونیورس کې چې کوم ایونټس چې دی کېږي هغه ګوري. نمبر 8 جیمز ویب سپیس ټلسکوپ بی ویزیبل لایټ ټلسکوپ سی هابل ټلسکوپ डी all of these. نو په دې کې A نمبر کریکټ دی جیمز ویب سپیس ټلسکوپ. 102 نمبر دی چې which of the following telescope is are used to observe the old star چې په لاندې کوم ټلسکوپ استعمالېږي چې هغه old star چې کوم دی هغه معلوموي and first galaxy in the universe کې چې کوم first galaxies راغلي. هبل ټلسکوپ بی ویزیبل لایټ ټلسکوپ سی جیمز ویب سپیس ټلسکوپ डी all of these. نو په دې کې C نمبر کریکټ دی چې جیمز ویب سپیس ټلسکوپ. 103 نمبر دی چې which of the following telescope is are used چې ولاندې کوم ټلسکوپ استعمالېږي to provide atmospheric detail چې atmospheric detail چې دی هغه راکړي about planets د planets په باره کې other than solar system د solar system نه چې کوم علاوه دي for potential habitability چې په هغې کې ژوند تیریږي او که نه تیریږي د ژوند تیرولو قابل دي دا planets او که نه دي. نمبر A visible light telescope B James Webb space telescope C Hubble telescope D all of these. نو دې کې B نمبر چې کریکټ دی چې دې لپاره جیمز ویب ټلسکوپ چې سپیس ټلسکوپ استعمالېږي. 104 نمبر دی چې which of the following is space vehicle without astronauts in it چې ولاندې کوم سپیس ویکل دی سپیس ګاډي چې په هغې کې astronauts چې دی هغه نشته دی that is launched into the space to explore universe او د یونیورس د معلومولو دپاره هغه خېجولی شوي دي. نمبر A space probe B James Webb space telescope C Hubble telescope D all of these. نو په دې کې A نمبر کریکټ دی space probe. 105 دی which of the following is used to achieve measurement that are difficult on earth چې په دې لاندې کوم چې استعمالېږي چې هغه میجرمنټ کوي پیمایش کوي کوم چې د ځمکې نه هغه ګرانه ده and they can be designed not to return back او داسې جوړ کړی شوي چې د ځمکې ته واپس نه راځي. نمبر A space probe B James Webb space telescope C Hubble telescope D all of these. نو A نمبر کریکټ دی space probe. 106 نمبر دی which of the following is the first space probe چې اولنی space probe چې دی هغه کوم یو دی. نمبر A space probe Galileo B Voyager 2 B Voyager 1 D Hubble space telescope. نو A نمبر کریکټ دی چې space probe Galileo چې دی دا اولنی space probe دی. 107 نمبر دی چې which was the first spacecraft to orbit and give information about planet Jupiter its moon and rings چې کوم اولنی چې دی spacecraft چې هغه د جوپیټر پلانټ چې دغه باره کې معلومات هغه راکړي او د هغې د مونز په باره کې او د هغې نه چې کوم ګیټ چاپېره رنګ دی کوم دایره ده. نمبر A space probe Galileo. نو A نمبر کریکټ دی چې دا space probe Galileo. 108 نمبر دی چې when the space probe Galileo was launched دا کله لنچ کړی شوی دا space probe چې کوم دی نو په دې کې D نمبر کریکټ دی چې اکتوبر 1889. 109 نمبر دی چې when the space probe Galileo was arrived close to Jupiter د جوپیټر ته نږدې چې دی هغه کله راغلی نو D نمبر کریکټ دی دسمبر 1995. 110 نمبر دی چې when the space probe Galileo was crashed چې space probe Galileo چې دی هغه کله ختم کړی شو deliberately into Jupiter کې دانسته طور باندې. نمبر A سپټمبر 2003. نو دې کې A نمبر چې کریکټ دی چې دا 2003 سپتمبر کې چې دی هغه ختم کړی شوی. 111 نمبر which one of the following has impacted astronomy چې په دې لاندې کې کوم چې کوم دی د هغې اثر دی په astronomy باندې more than any other object د نور شیزونو په مقابله کې person or even in history که هغه سړي دي که ایونټ یې په هسټري په ترای کې. نمبر A space probe Galileo B James Webb space telescope C Voyager 1 B Hubble space telescope. په دې کې D نمبر کریکټ دی چې Hubble space telescope. 112 نمبر which of the following travel to world many planets in our solar system چې په دې لاندې کې کوم چې کوم دی هغه
په سولر سیستم کې ټریول کړی ګرځېدلی او تر دې پورې اینډ ایون بیهایند د اربیټا او پلوټو نه ګیر چاپېره هم ګرځېدلی نو A سپیس پروب ګلیلیو B جیمز ویب سپیس ټیلیسکوپ C ویګار 1 D هابل سپیس ټیلیسکوپ نو डी نمبر کریکټ دی چې هابل سپیس ټیلیسکوپ ساری دی کې سی نمبر چې کریکټ دی چې دا ویګر 1 چې دی دا یو چې دی پکې استعمال شوی دی سپیس پروب چې کوم دی 113 نمبر دی which of the following is Pakistan Space Agency پاکستان سپیس ایجنسی چې دا هغه کومه یو ده نو په دې کې A نمبر ناسا B دی سپارکو C NIH او D PSTB نو B نمبر چې کریکټ دی چې سپارکو چې کوم دا پاکستان سپیس ایجنسی ده 114 نمبر چې which of the following has been improved due to the artificial satellite چې بریلانی کم چې کوم دی هغه امپروو کړی شوی دی artificial satellite د وجې نه چې دی هغه امپروو شوی دی نمبر 8 telecommunication B weather forecasting C both and B نو C نمبر کریکټ دی چې artificial satellite د وجې نه telecommunication چې دی هغه ټیک شوی دی weather forecasting چې دی هغه هم ښه شوی دی 115 نمبر دی چې the distances in space are measured in چې distance یې په space کې په څه measure کېږي نمبر A meters B milli miles C light year D kilometer نو C نمبر کریکټ دی چې light year 116 دی چې milky way is classified as چې milky way چې دی classify شوی دا تقسیم شوی نمبر A spherical galaxy B elliptical C irregular D spherical galaxy نو په دې کې A نمبر کریکټ دی چې دا سپایرل ګیلکسي دا ګول شکل والا دا 117 دی چې with no or very little star formation چې کې بالکل نو یا بالکل کم سٹار جوړیږي ګیلکسي is called دی ګیلکسیز دا ویل کېږي نمبر A spiral B elliptical C irregular D spherical دی کې B نمبر کریکټ دی چې دا elliptical ګیلکسیز دا چې په دې کې نو سٹار چې دی نه جوړیږي 118 نمبر دی چې when the mass of star is equal to our sun چې کله ماس دی هغه د سٹار زموږ د نور مقدار شي it will turn into dash نو دا dash ته بدلیږي نمبر A white dwarf B neutron star C black hole D singularity نو A نمبر کریکټ دی چې white dwarf ته چې بدلیږي 119 نمبر دی چې during star formation چې کله star جوړیږي the star are prevented to collapse under gravity by چې star چې کوم دی هغه دنه طرف ته سوکړاولو نه بچ کوي نمبر A nuclear reaction B other star C mass of gases D black hole نو A نمبر کریکټ دی چې nuclear reaction 120 دی A pulsar is a type of dash pulsar چې د dash قسم دی نمبر A white dwarf B neutron star C black hole D red giant نو B نمبر کریکټ دی چې دا neutron star چې قسم دی 121 دی to form a black hole the initial mass of the star in the solar masses should be چې کله black hole جوړیږي نو ماس یې هغه بسې نو دا به چې دی چې کله 1 to 5 وي نو هغې نه څه جوړیږي هغې نه جوړیږي نیوټران سٹار او چې د 5 نه به بره نو بیا د هغې نه بلیک هول جوړیږي نمبر A 0.5 B 1 C 3 او D 7 نو D نمبر کریکټ دی چې 7 دا د 5 نه به بره دی 122 چې ټوټل لایف اف سن فرام برث ټو اټس ډیث از چې ټوټل لایف چې کوم دی د نور هغه د برث نه واله د ډیث پورې هغه څه دی نمبر A 100 million year B 4.6 billion year C 5 billion year D 10 billion year نو D نمبر کریکټ دی چې دا 10 billion year دی 123 optic telescope make use of dash چې optic telescope چې هغه سر باندې استعمال نمبر A X ray B infrared ray C visible light D radio waves نو C نمبر کریکټ دی چې visible light چې هغه استعمالي 124 دی چې د unmanned object launch in space to study celestial object is چې unmanned چې دی یعنی په هغې کې مین انسان چې دی نشته او سپیس ته چې دی هغه خېجولی شوی دی او سټډي کوي د celestial یعنی اسماني object هغې د څه ویل کېږي نمبر A satellite B star C space probe D space telescope نو C نمبر کریکټ دی چې space probe